Majority of you dɔ̱ŋ cia nɛn ni kä ruac kɛ pan. Amäni ɛn tɛmɛ. Thaban, dhɔran tekɛ disappointment ti ŋuan. Tekɛ disappointment ti ŋuan. Ti, I don't know. Ɣöö riɛw mɛ banɛ bi raar i̱ dee di. Tha̱a̱ŋ guäthni. Bi raar lɛ ca̱r la wä ben ilɛ disappointed. Ɛ biɛl ɛ guiy ɣöö Nuäär ɛ puc cɛ duth canä. Bi lɛ ca̱r nɔ kɛ cäŋ kɛl. Nɛmɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ ɣän in da̱a̱r ɛ wä ti. Kä min moc ŋä kɛ ca̱r ɛmɔ. Kä ti kɔn nɛɛnɛ ti wanɛ mi länɛ. Diɔk actually, ti ci tuɔɔk kɛ jɛn juɔk ɛmɛ. Kiɛ rɛy ni̱n da̱ŋ rɛw ti pay wä ti. Ti mi ci wee guiy yɛ, ɛ very disappointed. Kä ta̱a̱ tekɛ community dan, kä biɛ cu guiy wee puc ɛn community dan. Ti kɔn kuanɛ believe cɛ jɔɔy wä dhɔran kɔn wä bɛ ɛ canɛ mɛ. Bɛ gua̱a̱th bɛ naŋ wä ba understand. A kä mi rɛ lat ɛmɛ ŋa̱c jɛ bi majority of you nɛy te gui̱i̱ tämɛ mänɛ dɔ̱ŋ ram bi lɔ ben walɛ. A dɔ̱ŋ bɛ guɛy kɛ ruac lat ɛmɛ kɛ la ɣän Galuk. Ci mi la lat jɛ ni ciɛn. Puɔt di̱t ɛmɛ puɔtdɛ. A cäŋ bi jal ɣän kä ruaadä la ŋuäänɛ ni jɛ ɣöö mi nɛɛnɛ ɣöö puɔt di̱t ɛmɛ. Cɛ bɛc rɛy yieen kä kiɛ kä nɛy ti kɔn cär ciekɛ. Then I have to say it. Very disappointed. Cäŋ ɛ danɛ ɛ ca wur cɔal i̱ Bol Mel. Mëë ca I don't know mi liŋ yɛn. Cäŋ ɛ danɛ ca wur cɔal i̱ Bol Mel mɛ wuɔc kä jɛ. Ci Nuäri ti ŋuan cikɛ do̱ny kɛ bul alɔŋ, which is in part mänä ɛn bɛ kua agree kɛ some of it. But mɛ ku lɔcdä lɛ jakä jiäk. Ɛ ɣöö wuɔc Bol Mel. Ken Nuäri jɛ ŋa̱c ɣöö ciɛ jɛn the end. Kɛ ɣöö wuɔc Bol Mel cu tha̱a̱ŋ a celebration cu la̱t right away la ɣöö cärɛ mi ba gat mɛ ca̱ri kɛ pät ka̱a̱kni. I̱ ba kä lony min ku la rɛwdɛ. Cuɛ wi̱c Nuäri cu kɔat ala ɣöö ci cu ca ti ŋuan ya ɣöö pa̱t wecni cieŋ i̱. But sadly, ɛ jɛn dhɔr nɔ bok ɛ kä dämɛ. Tämɛ ci na loc kä kɔɔdɛ walɛ. Ciɛ min cia ŋäc. Ci na loc kä kɔɔdɛ la ɣöö tämɛ te ruac thokdanɛ. Wa mi kua produce ni more evident. Tin kua lɛl against Gat Machar kɛnɛ Puot Kaŋ. Kä kɛ 2 day, kɛ kɛn the last 2 day, tɛ nɛy ti ŋuan ku tekɛ celebration. Dɔ̱ŋ ba Gat Machar lony, ba ŋu lɛl, ba ŋu lɛl, kɛ ɣöö ca Bol Mel ca woc. But today diɛw jɛ ca prove wrong. A ɣöö kɔn, ɛn ɛmɛ, ɛ mi lät kɛ against Nuääri. I don't know wä banɛ liŋ inɛy. Min kun a la moc disappointed tha̱a̱ŋ guäthni. Ɛ kɛl. Kä tin kɔn kuaŋ disappointed ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn 2 day ti. Rɛwdɛ lia̱a̱ mɛ pay li̱w kɛ nɛ kɔn kä dɔmɛ. Mi guiy mi näk na kä dämɛ. Mi näk na kä gɛl a cɛlä. A jɛ neglect, mi ciek neglect wek kɛ wur cɔal Riek Gai Kok kä Akobo. Kɛ ɣöö deputy governor, kɛ ɣöö Nuäär la pɛl kɛ jɛ. Wa jɛn ca pa jɛ, Junubin. Wa Nuäär biɛ pɛl kɛ mal, biɛ pɛl. Ɛ ɣän i̱ bä la̱t, biɛ pɛl. I̱ bä nɛmɛ bä lɛl. Bi Nuäär bɛ liŋ. Mɛ nän a kä Balietdɛ. Mɛ nän a kä Gɛl Acɛl kä Buɔtdɛ. A wee ca Nuäär ca pɛl. I̱ ɣän bä security du bä kam bä provide. Ciɛ min canɛ liŋ kɔn diaal ko ciɛ bi la wä lar liŋ ɛ Galuk ko jɛ nan lat kɛ kä social media kɛɛliw. A wur cual Dɛŋ Gɔɔy ca pɛl. Inɛ ku bi te security ni tɛkɛ ko ɣän governor. Te mi na kɛn tɔn ya yo̱o̱ nɛ. Kä bi wut Nuäärä mi la governor. Ku la pure governor mi cɔal i̱ Dollar, Jacob Dollar. Bɛ ŋot kɛɛl cɔl ram ɔ ɛ deputy dɛ. Kä cɛ nɛ ku cɛ kɛ wänä purposely. Ku bi Nuäär wee i̱ te ɣɔw kɛ mal. But ku la wee ram mi cɔal i̱ governor Dollar ciɛ jɛ ruac ɛ thi̱n. Kɛ kɔn nɛy ti kɔn in ti la lät kɔn the same mistake. Ku I don't know how banɛ learn. Tɛ tha̱a̱ŋ a ti wamɛ kua celebrate ni ɣöö i̱ ca Lambos i̱ ca kuany. The same word ɛ kuany kɛ Lambos, jɛn the same word ɛ bok kɛ nɛ kɔn kä dämɛ. But to add to my disappointment this week, tämɛ tɛn nɛy ti ŋot cualkɛ jɛ mi ci nɛ declare ɣöö gaarɛ kumɛ nɔmɔ ɛ kumɛ ja̱a̱ni. Bi nɛy ti kɔn in tin cualkɛ rɔ̱diɛn riaw buɔ̱ɔ̱r raar ɛ wanɛ bä. Nɛmɛ group Gat Machar la group IO. Ba wee nö nö nö, ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. Mi ci nɛ wee ɛn mɛ cuali South Sudan ɛ ɛn di̱i̱dɛ. Ciɛ defend force ɛ defend Dinka. Banɛ jiök ɛ luk ruac mɔ lat mɔ ciɛ thuɔ̱k. Okay. Mi nyieny ŋɔɔk. Bi rɔɔd kulɛ thiecnɛ mi nyieny ŋɔɔk kɛnɛ section of Jikäny, ci mɔ Jikäny diaal. Min kual boni ji̱ Nathɛr, min kual boni ji̱ Wulaŋ kɛ jɛ. Kɛ riey nhial mi mɔ duŋ South Sudan kä bi na jiö. Ca in kumɛ nɛmɛ ciɛ duŋ ja̱a̱ni lɛ ŋu. Te mɛ Lɔw la pɛɛy kɛ ni ciɛŋ. Ɛ Murle. Ɛŋu ken South Sudan, so-called South Sudan Defense Force, ken helicopter, ken ɛ mɛr use. Ɛ bɛ Murle bɛ kɛ wä bo. Ci ji̱ ram mi te kä Köpɛ mi kulɛ ga̱a̱c lɛ ben kä ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n nɛmɛ a nɛmɛ kɛ ɣöö kenɛ ni cop kä. A ji̱n ciɛ duɔ̱ɔ̱r. A ji̱n riek ga̱a̱c ko̱o̱n ni ɣöö ni mal. Ko ji̱n ko bɛ ka̱n ɛ bo̱. Ji̱ mɛ bo̱ kɛ dɔmɛ.